нашей братской Азербайджанской Республике издаётся на лезгинском языке замечательный журнал «Алам». Мы всегда получаем этот журнал, читаем его и восхищаемся преданностью редакции, сотрудников, вот, своей культуре, своему языку, исследованиям в этой области. И здесь редакция журнала играет очень большую роль. Спасибо, Камран, вам, всей редакции. И я хочу от души, от имени оргкомитета вручить вам эту грамоту, книгу и денежную премию. Удачи вам. Спасибо большое. Пара кьван сагърай куьн, чан жуванбур, мукьва-кьилияр, ярар-дустар, чан ахчахвияр, чан зи халкь. Зун квелай пара кьван рази я. За «Алам» журналдин, Бакуда акъатзавай «Алам» журналдин коллектив тӀварцӀа, «Алам» журналдин къене авай «Марвар» литературадин кӀватӀал тӀварцӀа, жи халкьдиз, ахчахвийриз, лезги халкьдиз виридаз пара кьван сагърай лугьузва. Аллагь квелай рази хьурай, чанар сагърай, рикӀер шадрай, чун гьамиша суварихъ акурай. За жуван гафар зи дуст Фейзуддин Нагъиеван цӀараралди куьтягьиз кӀанзава. Кьулан вацӀук сел кумай кьван, хуьрерик дем, мел кумай кьван, руьгьдик милли кьел кумай кьван, сагъ я лезги халкь. Шагьдагъдин кьил тикзамай кьван, чи яйлахри цуькзамай кьван, чна чаз чан-рикӀзамай кьван, сагъ я лезги халкь. Чи кьепӀерич буш тамукьрай, диде тахьай руш тамукьрай, веледдик нахуш тамукьрай, сагъ я лезги халкь. Куьре, Ахцегь, КцӀар, Къуба, сагъ амай кьван лезги уба, лезги диде, лезги буба, сагъ я лезги халкь. Лезги хуьре кӀвал амай кьван, рикӀе халкьдин тал амай кьван, чахъ чи дидед чӀал амай кьван, сагъ я лезги халкь, сагъ я лезги халкь, сагъ я лезги халкь. Чухсагъул, Камран.